Hezamara RD block ni bisingo khobjaknai obo Yasarai Bazar Chachu Bario kaisa tongo Santikali Children Home for Tribal Boys Hostel nei a jagao Hezamara PWD office ni bokhaktei lama 200 meter sengana abo slamnani bagai pura bebano engko PWD ni engineer ga krok thangai nai phebeka gai contract bahanyo sanction ngai samung chengi tongkha phiaba 6 মাস ni thaka samung kisa chengmani ulo samung tangjagya tabuk je contractor ro samang kangke PWD office bono rangriya ge tabuk yang je hostel ni bokhaktei thangi nemake a je PWD office nge rang rabai khani sapu 6 koktama tamo balai khawano ma singsa 200 meter ni lamano suduno jaike khlai manya hangke Hezamara ni PWD bede chengra da samung thungi tong aro na obo sikonsa samungba nei gluk sada bai pai lekha ebake o samungno je contractor ni rang bai tang pai gradi hrija rohori tongkha hingga tamungwi rang rohorja khnei PWD ni bokhaktei je Santikali Ashramni head no sajaka tai tubungno contractor tabuk ang rang maya ang samung tang phalia seni sai tongkhangke o lamani thinang tamungnai tong kosong lukurok no service na ni bagai lukurok ni rang sa ko banyo rang tam na lukurok ni rang plus sarkar ni to lukurok je tax mani rang bai se o ma ke hamkai samtang tongke hamkrai samung tang na thangtino kebeng nai sabo hamkrai samung tang ni thangtani wo tumuno kebeng si tongo kangke nung soi soi hamkrai nyai nyai ko department da ni tongsi na kasara ke ko kebeng nai ja tong obno na chugi kari jane beskang ni salo tamuke je 200 meter 200 kilometer 200 meter si 200 meter ni as hamurogno suduno onsutke sakna ya khajake no kaham da nai khamya bui beskang salo seri nyai chongne kok tripla khanai nyai gredi je jengdara plai tongnai lukurong ni kok borni ya 200 meter lama keri bai sere ro kuni tongma sasa popo kalai thangla sithogya ngai sanmang manmar se manmani ulokha tangjagya yakari sikalangkha naje gade buni samungni kesaro jengdara klaikha je manthai manna klai ro Norok tangga or basa laja o hasam ro khamia thing moto bo phaya mo bo jum hima sing himi samung mani kendo kebo nokri malalia ro serai besabo nokri malia okra sakar nokri malia kai mo bo kam le khayo ne khai dong ha khatumo kri hingai obo moti khemang ne himaya thangmaya kha tong thinani nei mo jeng or basa lai khata arun serai ro joto se ro basa lai khata abo arun serai ro orise wati somoke klaimang sitong bai si mo ka sile kusle ma krai le hige ro lai pusa khubja usul thangwa phoi jota harpe leta peta rong dong ma kya hingai obo thing mote khaijna bagi sing mo ro basa lai dong khata tabung tamunai oh lama jati selamjangnan bagai nayo norok bo humu pori ang cái tụ staff ở tay trẻ đó student borong này tới mà này coi cost sudah laman bagai am bagai cengor tini pasai tini nó có mà cả अच्छा norok tamunai or tabo 이거 그래로 힘만은 하나는 라마네 매발이 이는 pasai mana lama pas 6 mas oli tongha tas porjonto ঠিক খাই দিগা am bagai cero hina khana wate hini ko cost tongjago kala gitingo onek hospital ma tanglango no yakung rok duku manjak bayo wati rok ga abon tin singtini lama no tentu ko selamna bagai ini auza baslai dol